Docteur Lovy tovolahy manana maizy azy sanany resaka tontolo ty resaka lamozika ty gasy avy avy afaritra avatratsika Madagasikara ty vahintsika niany ty tonga eto lehilahy de manao fanontaniana zay napetraka atsika sy zay mendrika voapetraka aminazy izy na agnatin'ny loko na zay napetraka daro tagny amin'ny page toera zay tagny zegny na tato aminaka manokana na tagny amin'ny paginazy koa satria misy question maro zay napetraka atsika tagny vao ny lehilahy andemany izay fanontaniana jiaby zegny magnasa anareo ampanajana ara-pitiavana agnaty ty fandarana ty hatramy faratry alohan'ny mbotsika fandarana makasitrika sahady ny BM karibo amsezy atya ambohipo ambony kely jospipy amin'ny fasin'ny valisabotino misy azy izay tsy mitsatra mampiatrano fandarana atsika kasitrahany koa ireo mpanao maro samihafa SJD Spice Vanilla ny la fierté valisaboti sy maro samihafa zay manomba atsika mba afahatsika magnaraka ity fandarana ty fanomeraban'ny Docteur Love na eky vahiny ato amin'ny plateau-ny toera zegny. Ya, miarabanao Monsieur Medara, tsy miabandona. Arabe koa zegny atsika magnaraka raha ty tsy tapaka, arabe manafo jiaby ekipe jiaby mpanatomboza izy ty. Ya, tonga tegna lery, merci nandeha tsara. Niany ty. Ok. Docteur Lovy maromaro fanontaniana izay napetraka in'olo ato Docteur Lovy. Izy moa Docteur Marisa, i Docteur Lovy tegna aranjosa jiaby zegny miodikody agnatin'ny jery mpakafianao ka tiako hitondranao fanazavana kely eto amin'ny ty fandarana ty. Ya, docteur io ka maro chance. Misy docteur amin'ny tomobily. Za tsy docteur le mitady hôpital le magnano seringue le piqûre igny, tsy vétérinaire fa docteur zegny za amin'ny fitiavana amin'ny mahaloaka izy zegny. Docteur amin'izegny ndraiky lamozika karahan'zegny. Ka tegna regny mahatsara fitiavana marigny anao asa nanao akory fahitanao par rapport zay izy zay fanaboakanao zegny. Ya, fitiavana akory jiaby samby misy minazy. Ya, mitrabo marigny. Tegna misy tegna am'izao vavolombelogno mihitsy fa naivagna. D'accord. Docteur Love fa izy zao zegny ary tegna niagnarana ary. Raha ohatra ka tsy Docteur Love ry tegna agnarana matokopy fa azao tegna agnarana. Tegna agnarako Brian. De bon, izy jiaby tegna bon, Marinaire Erico Brian. Marinaire Erico Brian. Ouais. D'accord. Fa Docteur Love zegny nandesinao nagnano lamozika. Firy taogna anao zay ty? 26 ans. 26 ans anao zay ty. Manakory mitokantrano fa manana vady fa firy zanaka nitsaikitsaiky madididika ambotrombotrano agny fa misy manao karakory. Ya, fa mananjanaka de manana vady. Miarapetraka aminao io sareo deza ty sarotry voalohany miaraka mipetraka satria za mandeha be bon tovisaka miaraka mipetraka fa satria anao mandeha fa za fa mandeha be. D'accord. Ok, manakory ny resaka lamozika ty taia tamtegna nampifoha izay fitiavana lamozika izay. Dadalahinao na ibabanao na ilenao na mpihina mpanao musicien sa ino nanetry hoe i Brian tarivo ino nagnano lamoziky nanjary Docteur Love. Parany zegny ninazy ya taloha tagny olo tany mizaha olobeko nagnano lamoziky dadiko tegny dady de misy koa tontontonay aby nagnano lamoziky taloha de zare moa fa tsisy fa lasa agnaby jiaby io dady baka tontonay le nagnano lamoziky. Za zegny olo tsara voasiaka nagnano izy tsara ke hoe anao te misoma lamozika patati patata raha mbola kely zegny za fa tia misoma izy ty magnano hirahira fa za fo ndraiky tsy tovizako amin'olo za tsy nagnantegna hoe agnano artiste fa mbola izy tia misomasoma lamozika an-tragno de igny am'zay zegny natonga hoe de mahazo matériel za amindray mandreniko hoe somako tahaka mini studio agnatin'ny tragno karaha zegny de voatery zegny tsy maintsy tsy hoe voatery fa le raha fa soma manjary lasa zatra tanjara zatra. Efa mbola manao tegna izy am'izao ty lamozika? Fa maromaro vôlagna zay mba tsy lazagna taogno maro karaha hitako bon fiaignanazy zegny fa zio fô tsisy raha feky nataoko fa lamozika fô fa izy fô maro fangaro agnatin'ny lamozika fa tsy midikako hoe za artiste fa mbola maro koa zegny hoe raha ataoko fa izy lamozika
maro karazan'olo aminao resaka texte hoe raha texte ataon'ny docteur love zegny hay fa docteur love namolo amizegny docteur love tabe zegny manakory ton sentiment igny miakatra aminao anao amoro ila mozika eo amoro iza raiky anao misiky sa misesesitry sa migiagiaka tropa izy sa mandry sa andala igny foto de magala stylo magnaky sa manakory na zegny famoromako hira mpe tampoka zegny za tsy magnano programme hoe andeha hamorogno hira fa matetika za koa fa mariny mélodie de mélodie igny tiako to de fa miaraka amin'igny za magnano de près koa fa za tsy manoratra de koa fa tsy vitako agnatin'ny 30 minutes hira raiky fa tsy efa tsisy andro eky avitako igny dika za hira raiky fa aminao 30 minutes fisy fa vita fa levanao fa ka tsy vitako agnatin'igny ny tegna ankapobeny za zegny magnano izy ty ligniny fotsiny za mijery ligny zegny za de près amizay mandiniky hoe aiza tondrasako izy ty de igny amizay za fa mameno mosa fera fivolagnana andavanandro fa le vadibadika io tsisy raha maro karahan'zay fa anao tsy mila migiaka tsy mila magnino raha karakara tsy mila any ndraiky tsy magnino koa misy sakasakafona madinidiniky pijaka raha regny mandarikaizy minity izy vita ok docteur love raha ny fanaboakanao hatrizay raha ohatra mbala voalavinao koa ty mety firiny audio fa nivoaka ary firiny vita clip za fotsy may isany bon de za zegny zay koa atao compte zegny efa ampina agny amin'ny hoe supposé 10,000 any clip possible ka raha mifahela zay nagnano tany mety fampiasa fa zay fa nagnano fahela fa misy le mbola tsy hitan'olo fô de audio ka audio ka fa tsy haiko feky na fa 10,000 mahery any fa izy tsy haiko mihitsy anao zegny nagnano amizay tonga de fa anao raiky fo nandesa mbana ery taminanafo nisy groupe hely tany hoany taloha koa tamin'ny tanàgnanay gony jiaby tsy maintsy agnaty groupe fô voalohany taloha zegny tsisy gony le mandeha raro be zegny misy manafo mandeha manokana zegny tsy misy clan karakaran'zegny de igny amizay zegny amizay zegny magnano fa tafara amizay zegny mandehandeha manokana satria tsisy olona agnategna hoe aiza raha ty fa soma fo aiza matantegna tany favianao mizara telo donc tany faviako mamako avy andapa de papako tsy haiko sa havao mariny fa raha alina sambaba ino filagnanao izy sao avy eo marina tsy avy eo bon ny tegna izy ataoko avy eo fa satria fa mihina jiaby ao presque ny haiko fa fataon'olo ko mandeha mitany za mbola tsy ary nagnontany avy aiza matsika ty zany izy zegny de za amizay teraka tandapa teraka tandapa za teraka fô taona habenao sa lokony tsy tao za zegny tsisy bon karaha andeha teraka fo zegny andeha ame tandapa karaha zegny vita fitana tandapa de mifina ta sambaba jusqu'à anao be fa sambaba d'accord ok resaka sakafo mihina tegna tiany docteur love pizza pizza zany tegna tianao izy na pizza fait maison na vidigny arabe zegny tsy maintsy mizaha le rabrabe le fa tsy izy le mitragno le fanaovana azy igny zegny le mitragno igny agny zegny ny pizza tianao raha resaka kaboka raha kaboka mofo crevette tegna tianao crevette atao mankory kofa crevette fa pareky nalo mazava izy na amin'ny lasopy na ny atao frity na sauce mety aminao fo jiaby zegny oui d'accord raha bon question ty fa reko vazy tamin'ny matetiky fampodiko aminao fô raha mpanakato akafizinao panakato gasy de bakoa tanakanto vazaha bon amaliako zegny alila atao lavalava hely fa maliako azy zegny amina raiky zegny panakanto jiaby tiako fa za tsy manana hoe préférence hoe araiky fa jiaby tiako de za koa mitandregna amin'ny hira ndregny misy hira ndraiky tiako de misy sasany misy le sasany tsy hoe tsy tiako tsy de mahasarosaraka za kokoa
za zegny tsisy préférence hoe nagnaboaka ray anty tiako ray anty tiako zao fa jiaby samby tiako agnatiny comme za zegny ohatra amina ordiko ordi zegny samby isy mpanakanto fa tsisy mpanakanto araiky hoe managna hira roa zegny hoe agnatiny hoe misy managna hira mety managna 10 tiako amin'iny olo araiky fa za zegny tsy managna hoe préférence araiky ty fô ny aleko karan'zegny za Ampirim-pahazaha firam-pahazaha jusqu'à le fa tsy mitovy raha ataonay roa anao zay tsy fangaratahakaraky ataony sa fa izy tsy mankafy fotsiny ya d'accord docteur Love misy hira iafizany igny bon efa nagnano enregistrement zika pitsam-pagnaka fa mitanigna napetraka andreo mpakafy anao de taty après mbola nondreny namery nagnano azy misy histoire ve le hira sa ino fagnazavanao azy histoire an'igny ale ataoko fofoy voalohany moa zay efa nifagnaraka tamin'ny farany fendikonty nifagnaraka fa tamin'ny voalohany zegny za mbola tsy za mihira fa taloha fa tsy dia managna menimeny hoe za andehanao vedety artiste malaza zegny de mamôrogno fa za fa mezakolo de ty mbitiko business za mitady vola de igny amizay zegny de nagnano enregistrement izy tagny de fa nampianono za ndraiky tia ça va bro fa zay evite zegny tamin'ny farany misy rabekiny kely de voatery tsy maintsy za fô zegny nagnano le izy de karaha zegny karaha zegny fa s'arranger raha jiaby fa milaminy tsisy d'accord natoko fa magnano enregistrement son sa mandeha magnato manafo mety hafa ikarakara azy plupart zegny za fô ny magnano enregistrement fa za fa matetiky taloha mbola za le taloha aby managna misy manafo zay tasambava ardi zay mpagnano izy mpagnano arrangement jiaby de za amizay magnino masy ty de za miteny aminazy hoe zao raha tadiaviko de izy amizay miréaliser izy de raha ohatra tsy tiako izy de fagnandraiky ambony ndraiky hafa koa de amizay za avy eo magnale ambony de alefa amina bandy hafa koa zegny amile studio prod tsy ve zay permis anakaiky na diricien zegny na samby araikaraiky amizay io zegny magnano le mixnazy jusqu'à farany karaha zegny fa zay izy misy mety miova eny fa le miboaka jiaby maloha mbola diricien fa le mety hivoaka magnaraka avy eo babasan satria samby studio fa zare roy fa no mizaha tanà zegny tsy maintsy samby fa raha sambava za diricien karaha zegny tena ny tany mba fanantenanao tamin'ity lamoziky ty e mba oe mimambara tanàna hely hoe fa tarika niaraka sambava zegny niaraka sambava mbala tsy maro tamanjano voalohany tamarantsitry ny tegna nandehanako lavitra marantsitry bon région sava mazako azy sambava talava mara de nosibe d'accord manakory anao resaka fitiry mba mazoto miaraka amin'ny zaza voiakatra mba mahita hoe bon za tena fity amin'ny docteur Love misy misy condition mipetraka anao par rapport an'izay za boka direct ya misy condition le condition zegny aminay somary tsotsotra fa misy sarotro amin'olo sasany fa matetiky zegny tena tsiko hoe mina ohatra le viakatra aby re ohatra mangataka tsy le viakatra baka zany le tafara kely aby re zegny tsy zany baka misy zoko fa zare efa tafara le tafara zegny le misy mangataka hoe rabekiny misy sarotro amin'ny sasany zegny le resaka moyen budget bon misy mankamora raha zegny de za zegny amin'ny fitirigna amina studio maloha tsy maintsy exiger de matetika za proposé hoe zao preny studio aty de matetiky miemotry ry zalahy de zao de miexige koa za hoe clip zao preny clip aty miemotry ry zalahy lafo loatra clip zegny miemotry ry zalahy bon izy zegny magnano fitirigna amina mora fa condition anao miantoka studio bon izy ndraiky afaka atao collaboration fiara-miasa fa studio maloha exige producteur agnano clip de za tsy magnano audio hira tsy atao clip zany zay tsy magnano audio ça fait ça sert à rien zegny tsy hoe ça sert à rien fa tsy lasa lavitra kokoa zegny le hira ko tsy kelikely valeur raha ohatra tsy atao clip le hira d'accord rahanao zao mezako hagnamianao tenao tompony
raha artiste malaza reto olo blakladiary big mg ataontsika hoe sy mahazo 19 sur 20 na 20 sur 20 reo ninao azy firy sur 20 nao temezanao tenanao tompony firy valeranao raha zegny tsy voatango masika fa tsara ary ilaigny ifahaizanao zao valerako hoe tokony magnampy zao za tokony ampiako ty zao tokony mba hampitombotombo ty valerako ia izy koa za ka agnano aminazy sarotro ndraiky tsara tegna fa za tsy maintsy amezako noty tsaratsara fo raha tokisanao fa zegny notinao amy fahitanao azy tsy raha misy olona aloha taoko firy de aloha iraha mampavagna za mety mahazo 15 sur 20 karakarahan'zegny ale tsy ataoko agnambo loatra fa ataoko mahazo moyenne fo za bon manakory genre viavy mba tianao genre ako titira misy aminazy a tira karaha zegny raiky hitanao hoe manintogna anao hoe voilà za tia viavy misy forme izy tsy maventy ya bon nare maventy fa forme anazy ko sahaza talando anazy pare fo sahaza talando karakory tena volagny eto hoe par rapport mijery ny vatany sasasany tsara forme fa mijery tsao agnatiny zegny izy zegny sa misy vatan'olo bakany za zegny attiré amina vatany karaha zegny vatany le vatany volagno tsy le bebe nofotro ya na be nofotro izy tsy miliny fa misy aligny tsy mbona so irana tsy tanomezy loa za hoe zany d'accord fahenandrena tiako volagny ifampirenjy anao vo mizaha jery jery ndraiky bakany jery ndraiky sora baka mila miaraka ko gnanjaigny bakany diranandro atsika de mbo miezaka zegny igny le avy amile talandao vatagna anazy masazy talandao anazy jery mbony sora zegny ok docteur Raviaria nasanasana fotoagnantsika misy sirina raha hanao tamin'ny jamo zegny de nanakory fagnatanteranareo zay zao vi namorolo amin'ny namorolo hira zao vi namorolo raha jiaby ino fiara-miasa zay izy taminareo ya matetiky amin'ny amin'ny studio manko karaha ty zay izy volaniko tsy magnano programme instruigny zegny tadidiko tsara za peut-être matavy instruigny fa vitanjare tao de fa mbola tsisy olona vita vocal hitana izy jo mihitsy no commande le instru zay le jiaby JSS fa mbola tsisy Julien zegny mo responsable ana teo jusqu'à zao olo maventy mpagnamby hevitry zare zegny fa navita le izy tagnatin'ny studio nantasambava izy de za tonga igny amizay tiako le izy volagno fa za mahita texte amin'ny hira zegny karaha ty de nalakilaky za koa fa neka ty de nataoko texte nero sady de za zegny matetiky baka ny fiara-miasanay ao fagnampy zegny zay studio de samy magnano texte tsy hoe samy magnano texte fa za zegny mpandinika ligny de ndraikidraiky raha manapaka amizay amile texte hoe tito antsika agnaty ato fa amin'ankapobe zegny za le mandinika voalohany fa le izy avy amizay ampody tsaraigna ndraiky ka le olo maventinay zegny le hoe Julien tenegny de izy ndraiky koa magnano correction hoe ty tokony ivoagna ty tokony izy fa amin'ankapobe zegny le style-na hafa de tsy maintsy style-na fanaovagna izy voalohany de après amizay corrigena ndraiky koa le hira raha ohatra tsy tiany le monaty andrazy obligé tegna tsy hoe obligé fa tsy maintsy ovaigna hoe zegny izy misômy kokoa karahan'zegny ay mahafinaritra zegny raha hirana manokagna ary misy zava-baovao vy tsy ho ela afaka firy volana sa mbola ekedikely de mbola itikodigny aloha tsika amin'ny taogno ty baka maromaro fitirigny za de misy fitirigny de niezana zegny misy sambolagna misy tsy na solo fa fitirigny misy hira raiky miboaka fa isambolagna surprise olo fitirigny amty sa afaka volagny amin'ny mpankafy surprise malo soit tienaka zo miboaka après ia soit tiena zo miboaka après misy firy maromaro telo efatra fito fitirigny mampiveny farantaogno zay hita fitirigninao fa tsy hitanao manokana zay tsy misy fa amin'ny novembre voisirana manokana novembre fin novembre zegny za ve misira manokana fa sisa zay fitirigna fito minasisy
Hafa ny mpankafy. Ya merci mo tsika mpankafy jiaby sarotro mahatonga ny mpankafy zegny fô tia asa ataoko zegny raha ataoko zegny kofa tia anao fa merci edy zay fô tsisy raha be zegny de karaha zegny mangako zegny mbola ankafy zegny anao jusqu'à farany karahan'zegny. Merci beaucoup makasitraka mankaterigny anao naniky nivahiny tato niafatra sy nitsodrano atao fandarana toerana zegny misy ndreo tao farany ambony miakara avo ento Madagasikara toerana jiaby ary entona Madagasikara ivelany zegny nitiany mba hoe Madagasikara i docteur Lovy amin'ny ty lamoziky izay ataonao tia zegny ny ay tsodrano avy teny fandarana toerana zegny. De tapitra ny fandarantsika mankasitraka ny HPC photographie opéra ho antsika opéra jofeny mahitsy satria izy kirakira na film technique amin'ny ty fandarantsika ty antsika zay manao clip tegnano raha maro samihafa na tegna reportage na tegnano ino de vonandrelahy afaka irasantsika amin'ny ty kabahany resaka saly mihetsika itya anjarany magnazavatra zay mankasitsika mankately koa ny be karibo amsesy izay nampiatrano fandarantsika tamin'ty androny amtya ny mpanona vanisa botia ny la fierté zay mpamokatra t-shirt sy ny akanjo maro samihafa ny robe sy ny tariny ny SJD space vanilla pamondrana resaka lavalisy ny girofle maro samihafa de mampanatenanareo erigniany itondra artiste sy olo manana ny lazany izay ankafitsika ato amin'ny fandarana mametraka volo mandrapitafa amin'ny manaraka ndraiky.